Hello guys, tuni nikho hi entertainment neocha kan bol diu hin. Kan bol diu chu hile, chapang ho, khosung chapang ho, kha hung kiloi to diu. Aha jo jo chun prize kisan diu hi. Ana veu te o. Itin bol diu ham. Ma hile, just pu hin, chi hung kichu diu hin. Ama ho kha hile, loi diu ho chu hi vin. Ma ho hi ve, ta hi. Kha an loi diu ta e. One, two, three. Oh, thang na ha ta. Hello, one, two, three. Hello tao, hello tao. Hello tao, hello tao. Allah, kithu lheh jeng uvin. Aho lo, ha pan thei lheh jeng uvin. As, a gol se lheh uvin. Ya. Ha pan thei lheh jeng. Ya, pres. Ye ha nom diu tai sa lang, ha nom diu ta like post bol diu di ta. Oh. Oh. Sa lang a hon. Sa lang a ho hat ta ve ne. Kha ve ve a kijo che va chu tua hi. Side chen sum ding tua hat jo jo chu hat di ta. Oh. Ai pu chon ta nan. Tua hi achaina ding an loi diu tai. KCB versus Haibung Gothang ho. Fans ho. Tam lheh ven khai le. Warning! Wui! Yat, chana da dan. Oh. Oh. Tu ta ta chun, chai ta hi. High prize. One, two, three. Sei ta.